Bangunan urang sakampungan. Oh, mamo jar nang laki. Napa jar kaum tu? Ahuh, ahuh. Cuba pang dilihati jar. Napa ngintu? Ahuh, ahuh dari tadi. Naik tukang mimbar mambawa tungkat dan buku. Ujar Aham manggawil kawan sabalah, "Sabalum sambahyang baabsen kah?" Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa majjid ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa afdalin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wa qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulun Nabiyul Karim wa huwa asdaqul qailin. Sama-sama yang kita muliakan, kita hormati para habaib wa syaraif di mana saja berada. Wabil khusus hadir di tengah-tengah kita Al-Habib Alwi Al-Habsyi. Kita doakan beliau senantiasa diberikan kesehatan dan keafiatan, panjangkan umur, disehatkan badan. Mudah-mudahan hadirnya anak cucu Nabi Muhammad di tempat, di majlis yang berkah ini, mudah-mudahan kita semua diberkahi oleh Allah. Tidak pulang dari tempat ini melainkan dosa kita diampuni oleh Allah. Tidak pulang dari tempat ini melainkan hajat kita dikabul oleh Allah. Yang saat ini sedang sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah. Yang saat ini banyak masalah, mudah-mudahan dihilangkan oleh Allah. Yang saat ini banyak hutang, mudah-mudahan dilunaskan oleh Allah. Hati ulun ringan nah, handak mambari pian amalan doa agar supaya hutang lunas. Handak kada? Aminkan. Bismillahirrahmanirrahim. Bayar. Nah. Karena tidak ada doa yang paling mujarab untuk melunasi hutang melainkan bayar. Berdoa aja biar pacul gigi palsu, mun kada dibayar kaya kena lunas. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Alim ulama, guru-guru agama, tokoh masyarakat. Mudah-mudahan seberataan yang hadir di tempat ini dimuliakan oleh Allah. Panitia pelaksana, pengurus masjid, wabil khusus panitia pelaksana tadi, yaitu Ayahanda Hadi Nur Imansah. Doakan sidin, mudah-mudahan sehat panjang umur. Dan doakan sidin, mudah-mudahan kada babini lagi. Biar haja ulun yang babini. Cuma itu cuma di dalam mimpi. Ada wani jua. Hadir ja, alhamdulillah. Nah, sekampung dari Pangkalan Bun sidin nih. Cuma lawas banget sudah di Palangka. Inggih, yaitu apa ngaran pian? Tahun 81. Tahun 81 leh. Serani Irsad. Ah, Serani Irsad nama sidin. Jadi 81 belum lahir aku. Masya Allah. Alhamdulillah, senang jua pang tetamu urang kampung. Nah, alhamdulillah. Bapak Ibu hadirin yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Syukur kita kepada Allah yang mana Tuhan mengumpulkan kita di tempat yang mulia ini. Tahulah, Pak, tempat ini tempat apa? Tempat ini adalah yang dikatakan Nabi Muhammad taman surga. Jar Nabi nyambat sahabat, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Amun buhanmu lalu di taman surga, jangan kada singgah. Jar sahabat, ada kah taman surga di dunia? Ada, jar Nabi. Jangan padahkan Nabi urang Kalua lah. Kalau bulik dari masjid, rupanya jar Nabi Muhammad tu urang Kalua. Aku ni ngisahkan diri bisa Kalua. Ada, jar Nabi. Apa itu ya Rasul? Mau ada kumpulan majlis-majlis. Majelis yang mengingatkan kepada Allah, mengingatkan hari pembalasan, itulah taman surga yang ada di dunia. Amun kita tahu, jangan kada tulak. Tulak. Kenapa? Ini taman surga. Orang yang katuju duduk di taman surga, satu alamat, satu ciri, orang tu kena akan duduk di surga bersama Nabi Muhammad. Jadi mun ngaku cinta dengan Nabi, umpati jar Nabi, jar Nabi singgah, singgah, jar Nabi tulak, tulak. Bu ai, amun ada acara nang kaya ini setahun sekali, kada seminggu sekali, kada. Amun ada orang kaya ini cara tulak, apalagi umpat andil dalam acara nang kaya ini. Inya ada jua orang tuh di sana, di sana, kada di sini. Tulak kada, bantu kada, tapi muntung pelalantihnya nyambat orang. Tuh BPN tuh ja, BPN tuh ja. Ih, bebuihan muntung nyambat orang. Padahal nyumbang kada, bungol bujur. Bahkan panitia dicurigainya. Tuh jangan-jangan ya duitnya tuh dibantasnya aja. Umai. Dengar kada lantih? Ada yang sarik ya itu lantihnya. Kita mun kada kawa membantu, tulak balang, kada kawa tulak. Bediam muntung, jangan manyambat barang. Tulak kada, bantu kada, manyambat paiyanya. Kaya apa urang ini amun tatamu kena di padang mahsyar di hadapan Nabi Muhammad? Kadida lalu tanda-tanda cinta, bukti cinta kepada Nabi Muhammad, kadada lalu. Ganangannya nang kaini kada baduit kah baacara nih? Nih nah, nih, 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 nih. Ini manukar. Lantih ai. Haji Nur Imansyah setengah mati bakumpulan duit. Mamampit 1.000, 2.000. Takumpul sajuta misalnya. Nukar nasi 500, 500. Beri pamaulitan 500. Habis. Apa nasib penceramah? Tu saldo masjid kah? Lain lih. Oh, syukurlah. Untung kadida. Busiah ada saldonya nol, bah. Alamat kada baik ini. 1.000 rupiah yang pian sumbangkan malam hari ini, Bu ai, akan jadi saksi di hadapan Nabi Muhammad. Pian menyumbang hari ini, Pak ai, akan jadi saksi di hadapan Nabi Muhammad. Ini yang menukar nasi, ini nasi kena datang, ujar nasi, aku jadi saksi ya Muhammad, bahwa orang menyumbang untuk peringatan daripada Isra dan Mi'raj, membesarkan daripada Isra Mi'rajmu ya Rasulullah. Jadi saksi. Amun duit yang kita simpan di bank belum tentu milik kita. Pian jangan bangga bisi duit semiliar di bank, Bu ai. Boleh jadi pian mati badahulu, laki badudi. Atau laki badudi, pian badahulu. Intinya kami kada hendak mati. Apa habar duit di bank itu? Pasti sudah mewaris. Siapa yang mewaris? Bini anum. Ada yang bapandir, laki ulun setia, pendusta. Kada percaya, mati apa dulu. Kadida yang setia. Bukan ulun yang madahkan, Nabi. Yatba'ul mayit salasatun. Yang maantar jenazah tu pai tiga haja. Yang pertama, ahluhu, keluarga. Amun bini mati, laki maantar. Amun laki mati, bini maantar. Tapi hanya sebatas atas kubur. Setelah ditalkin, bulik. Laki bulik, bini bulik. Kadida yang hakun umpat ke dalam lubang lahat. Siapa hakun? Bungul tambuk kaya umpat ke situ. Laki pian mati, Bu ai, habis dikuburkan, bulik kami. Ada jodoh, kawin, apa uyahnya? Pian sama jua, habis masa iddah, kawin jua. Maka yang mangawini tetangga higa rumah ha pulang, Pak ai. Survei membuktikan, aku menalkinkan laki urang mati. Bininya amuk di belakang. Lapas aku, guru, lapas aku. Lapas aku, aku handak umpat lakiku haja. Aku munyak mendengar. Jaku nyambat keluarganya, lapas. Bapa gurunya mun dilapas, busih bujur masuk ke lubang, maraya dalam hatiku. Sakali dilapas, beluncat inya, bedabar aku. Ayo ke busih bujur masuk ke lubang, bapa ngene. Rupanya kada masuk, nangis di higa lubang tu haja. Kaya apa? Hutang banyak, anak banyak. Jaku jangan banyak pandir, cil ai, dalam hati haja. Lakasi masuk. Mana ada masuk? Bah, jaku, dasar wanita Indosiar. Banyakan acting, jaku ngene. Yang beri muar, pas 6 bulan aku nukar martabak, ada jua yang nukar martabak. Kulihat ada lalaki, siapa ngene? Laki hanyar. Bungul hatiku. Di situlah aku sadar, jaku nyambat bini, ha, pian jaku rancak nyambat lelaki kada setia. Ni buktinya kada setia jua, sama bebini kada setia jua. Maka dari itu, pai, mun handak nyumbang, nyumbang, jangan ditipu yang di belakang itu. Yang di belakang tu kada setia jua. Amun kita mati, kada harapan inya mengawani kita di kubur. Tapi kebanyakan laki wayah ini menyumbang takutan wan bini. Nah, handak kaluar duit di kantong, mak lampir kaluar, mata takaluar, tabulik pulang duit. Jar urang kenapa kada jadi, ada mak lampir. Inilah celakanya kita nih. Tahalang kita nih masuk surga gara-gara malampir tu aja. Nyumbang. Manyumbang itu, sedekah itu amalan yang paling berat, pahalanya ganal. 70 ikatan setan mengikat sedekah. Bagi orang yang kawa bersedekah, berarti dia sudah melepaskan 70 ikatan setan. Makanya macam-macam godaannya. Handak nyumbang, jar bini. Tuh motor belum bebayar, kada jadi. Ya kah? Nih duit handak kaluar sudah, ya ada malampir tadi mata tejujul. Kok aja laki melihat mata bini. Hehe, jar bini lagi. Nah, aja kada jadi. Aja laki, guru, 70 setan sudah ulun lewati. Raja setan di rumah itu yang kada kawa. Nah. Jangan sarik, mun sarik ya itu raja setannya. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Mudah-mudahan apa yang kita sumbangkan malam hari ini jadi saksi di hadapan Nabi Muhammad. Mudah-mudahan berkumpul di surga bersama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Nabi kita Muhammad dilanda duka sedih, duka cita ketika ini. Kenapa? Ditinggal oleh orang yang paling disayang. Pertama, bini sidin yang bernama Khadijah. Wajar ai orang mati bini sedih. Kenapa? Berarti bininya baik. Mun ada laki tu bininya mati, inya tetawa, nah berarti itu malampir itu. Bujuran, pian Bu ai mun pian mati, laki pian merdeka. Nah, berarti pian kada baik. Tapi amun pian mati, nah laki manangis, oh berarti pian baik. Terserah pian haja. Amun handak maulah laki itu mun pian mati inya sedih, baik-baik dengan laki. Umpati kaya apa Sayyidah Khadijah yang senantiasa melakukan Nabi Muhammad luar biasa, berjuang luar biasa, bukan sekadar harta, nyawa ditaruhkan hanya untuk Nabi Muhammad. Tapi sayang bini wayah ini kadada lagi nang kaya itu. Nabi kita Muhammad dipuji, dihina, maka Khadijah yang memuji. Wayah ini terbalik, kita dihina, bini umpat menghina. Yang apa dipadahkan orang hirang, dasar hirang tu ah jar. Jangan, baik-baik Bu. Bu, tuh kunci sorga itu di tangan laki pian. Amun pian durhaka, amun laki kada menjulung kunci sorga, kemana pian masuk? Ada harapan masuk surga pian. Baik-baiklah dengan laki agar supaya mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan pian menjadi istri-istri yang solehah. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sayang-sayang dengan laki, jangan durhaka dengan laki. Akhir zaman banyak orang wani dengan laki. Mantang-mantang diisi gawian duit, mantang-mantang gawiannya lebih baik dari laki, laki sekahandak. Tidak boleh Bu ai nang kaya itu. Jangan. Sayangi laki pian kalau handak mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukuplah pian melayani laki di rumah, itu akan jadi ladang amal pian. Satu air gelas, satu air teh yang pian ulahkan gasan laki dengan hati yang ridho, demi Allah, satu gelas air itu akan bisa memadamkan api neraka jahanam. Satu gelas, bayangkan amun sedrum maulahkan. Dengan catatan hati ridho, nah maulahkan kan muntung kada bamamai. Tapi mun maulahkan sambil bamamai, bukan memadamkan api neraka, tapi menyalakan api neraka. Kakalinting maulahkan. Babangun ha lagi bapamu ai. Weh, ngalihnya bagaduh si kulir ngini. Lingkur-lingkur kaya sawa. Nah, laki padahkan sawa. Tapi tiap malam mamagut sawa, bungolnya. Laki padahkan sawa tiap malam mamagut sawa. Apa kada bungol ngarannya? Baik-baik dengan laki. Nah, itu kan giliran binian. Sekarang kada adil amun kada lakian. Pak, bisi kita amun setahu begaduh malampir di rumah, jangan katuju maulah malampir sarik. Ini bukan salah malampir, salah sorang. Sudah tahu bini pamamai, masih haja badum umur 70. Bulik jam 3, apa kada malampir amuh. Urang gila badum ni pian kada kawa dipadahi lagi. Apalagi mun sudah bagantung. Bah, Subuhnya bulik. Apa kada Mak Lampir amuk? Mak Lampir mun amuk, Gunung Merapi gin hancur. Jadi jangan salahkan bini dahulu. Wah, lima-lima, anam-anam. Busiah tatkala anam-anam. Nah, jar Ijrail cabut. Nah, sangkut balak anam kaya apa? Aku suah pang, Haji Fauji Kandai. Jarku urang ajan, sesudah pang main, sembahyangan hulu. Eh, jar. Nah, sembahyang, sembahyang, nah, guru ai, jar. Jangan babawaan. Mati kada sekubur jua. Bungul aja wong nih. Inya sarik, rupanya inya bacapit. Nah, hibak muha sini. Kada, jar ulun, amunnya sembahyang, diistirahat satumat. Kena handak main-main ai pulang. Yang penting sembahyang. Atau mun kada, hormati urang lagi sembahyangan. Kada, guru ai, jar. Kami main ni ada dalilnya jua. Nyapa dalilnya, jarku? Innaka hamidum majid, jar. Lebih baik bedum daripada ke masjid, jar. Mah bungulnya. Apa kalau dipadahi lalu? Selalu Nabi Muhammad. Lalu Nabi diisrakan. Ini beringkas-ringkas saja. Ulun kada tapi lawas malam ini. Karena ceramah tu handak lawas, handak satumat, amplopnya kaka itu. Aku yakin amplopnya sudah belem. Kada mungkin pang jar Haji Nur Iman Sah, amunnya lawas kutambahi. Amunnya satumat kukurangi. Kada mungkin. Sallallahu Nabi Muhammad. Iya am deh lih. Ada ayam. Pian, Pak, Bu. Pian ceramah tu handak panjang kah? Tapi masuk separuh. Atau handak handap, masuk semuaan. Pilih. Panjang. Panjang leh. Wah, biar panjang mun masuk separuh, mana nyaman. Biar handap tapi sampak. Sallallahu Nabi Muhammad. Lalu Nabi kita Muhammad diisrakan. Kemudian dibawa oleh Sayyidina Jibril ke samping sumur Zamzam. Dibedah hati Nabi kita Muhammad, dikeluarkan, dicuci dengan air Zamzam. Bukan sekedar untuk dibersihkan, tapi Nabi kita Muhammad itu Allah menginginkan hatinya bersih di atas bersih, suci di atas suci. Kemudian ditutup, diisi dengan ilmu, hikmah, yakin, Islam. Kemudian diisrakan ke Masjidil Aqsa. Sampai ke Masjidil Aqsa, sembahyang berjamaah dari nabi-nabi yang lain. Namun yang menjadi imam adalah Nabi Muhammad. Kemudian dimi'rajkan. Dimi'rajkan bertamu dengan yang disiksa, bertamu yang dapat nikmat. Kemudian berjumpa kepada Allah, lalu mendapatkan hadiah, yaitu berupa sembahyang. Yang asalnya 50 menjadi lima waktu. Habis itu bulik Nabi. Setelah bulik, nah, habis sudah kisahnya, cukup sampai di sini. Wabillahi taufik. Habis saya lagi kisahnya, apa lagi? Hanya kita ambil pelajaran aja di situ. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisi dengan ilmu, hikmah, yakin, dan Islam. Mun kawa hidup dalam dunia harus beilmu. Kada kawa mun kada beilmu, lapah. Menyakiti hati urang kampung, memberi supan urang kampung. Kenapa? Mun kada beilmu. Jangankan ibadah, jangankan masalah perkara akhirat, perkara dunia aja amun kada beilmu ngalih. Man arada dunya fa alaihi bil ilm, man arada al akhirah fa alaihi bil ilm. Handak dunia ada ilmunya, handak akhirat ada ilmunya, handak dunia dan akhirat ada ilmunya. Semua pakai ilmu amun handak bahagia dunia akhirat. Di higa rumah kami di sana ulun ada bisi tambak bandeng. Jadi habis panen itu kan rigat, jadi ditabas. Julak jar ulun, tabaskan apa, tambak ulun, kena pian kubari 700 ribu. Apa jawabannya? Kada ku hakun, guru ai, amun 700 ribu. Imbah pian handak berapa? Kecuali pian hantak setengah juta, hanyar ulun hakun. Rupanya sidin kada sekolah. Ganangan ada jutanya tu banyak. Dah handak 700, handak setengah juta haja. Apa kada bungul ngarannya? Malah katuju ulun, inggih jar ulun, ulun bayar wayah ini jua. Parkara dunia itu. Kaya apa parkara akhirat amun kada bailmu? Ya ada urang bamaruai. Si Ibad dan si Aham. Ibad panyambahyang. Aham kada suah sembahyang. Maka mintuha pangulu. Jumat Ujar bini Aham, amun Jumat ini pian kada sembahyang, Ka ai, kita cerai. Uma, jar Aham, kekejam-kejamnya dirimu. Aku bukan kada handak sembahyang, aku ni kada suah sembahyang. Ujar bini Aham, umpati aja urang di masjid. Urang ruku, ruku, urang sujud, sujud. Kada mungkin jua urang menyuruh pian itu sembahyang. Tahu haja urang di kampung ni pian tu bungul. Keingat dengan Ibat, Marwai. Bukah ke wadah Ibat. Bat, oh Bat. Nyapa, jar Ibat. Kau sembahyang Jumat kah hari ini? Aku umpat lah. Kada, jar Ibat. Aku handak balabuh. Aduh, jar Aham, bapa aku nih. Tulak ke masjid, cari tihang masjid, besandar, taguring-guring inya. Ajan urang. Ganangan iya Aham, urang ajan nih langsung sembahyangan. Urang sembahyang Jumat tu kan mahutbah. Naik tukang mimbar mambawa tungkat dan buku. Ujar Aham manggawil kawan sebelah, sebelum sembahyang baabsen kah? Nah, jar urang ini bungul ngini. Membaca tukang khutbah, "Alhamdulillah." Pendengarnya Aham adalah. Berdiri Aham, ada. Nah, jar tukang khutbah, urang bungul dari mana ngini? Terakhir khutbah, tukang khutbah membaca, "Ibadallah." Pendengarnya Ibat adalah. Teingat dengan Marwai, berdiri pulang, mengizinkan Marwai. Balabuh, jar Ibat. Itu pelajaran kisah. Kalau kada beilmu ngalih kita, ya kah? Maka dari itu, ayo, ilmu agama penting. Nabi kada melarang. Handak jadi apa? Silahkan. Handak jadi polisi? Silahkan. Handak jadi presiden? Silahkan. Tetapi harus dibekali ilmu agama untuk menyongsong hidup dalam dunia agar supaya selamat dunia dan akhirat. Amun inya beilmu agama, diumpamakan urang mobil tu berem. Amun mobil berem, ada lubak, direm. Tapi amun kada beilmu, ibarat mobil kada berem. Kamana haja ranjah tarus. Karena kada berem. Ilmu ini sebagai rem. Ujar Luqmanul Hakim mengatakan kepada anaknya, "Nak, ikam kada sanggup berjalan di tengah kegelapan illa bil misbah, kecuali dengan lampu." Apa itu lampu? Ail ilm. Itu adalah ilmu agama. Maka dari itu, Bu ai, anak sekolahkan, anak pondokkan, jangan galang haja diganalkan. Ini anak kada suah dididik. Ada bahkan orang tuhanya bapandir, "Kada papa, Guru ai, anak ulun kada bisa mangaji, kada bisa sembahyang. Kami ni pang dari bahari kada mangaji, kada sembahyang. Hidup ai sampai wayah ini." Ujarku, mun hidup tu, Pak ai, babi gin hidup. Urang hidup nang kaya apa dulu? Amun anak bailmu, kita jua nyamannya. Amun anak soleh, inya mendoakan kita di kubur. Coba mun anak kada soleh, kada bailmu, jangan mendoakan, kuburan kita gin kada didatanginya. Survei membuktikan sudah. Urangnya haji, abahnya mati, maantar sekali itu haja, 10 tahun kada mendatangi lagi. Naik haji nasib baik, pas bulik, jar urang kampung, "Ji, ilangi kubur abahmu hulu, hanyar bulik ke rumah." Sejam mencari kubur kawitan kada dapat. Amun 10 tahun, habis ai segala nisannya dicungkal babi. Kada dapat mencari, supan dengan urang. Wah, kaya ini ja babarang kubur ai kutangisi. Dilihatnya ada kuburan tuha, ganal. Situnya nangis. "Maaf, Bah ai, ulun hanya menyilangi pian." Datang penunggu kuburnya, "Napa, Ji, ditangisi di sini?" "Kuburan abahku." "Lain," jar sidin, "ni kuburan Cina, Ji ai." Bayangkan, mun anak kada beilmu. Hakun lah pian dapat anak kaya itu? Balum lagi di masyarakat, amun kada beilmu, ngalih banar. Menjadi imam handak, tapi kada beilmu. Ya, ada kisah, kisah kawanku, tahu bujur kada, kada tahu jua. Menyanga ramput aku nambahi sedikit. Sidin tu naik haji, pas bulik, rumah parak masigit ni nah. Jadi jar jamaah, "Ji, pian ni kan hanyar bulik, doa pian diijabah selama 40 hari. Nah, kami memohon untuk kali ini pian menjadi imam sekali barang." Jar Haji, "Aku handak ai jadi imam, tapi aku surah kada hafal. Aku minta tempo," jar sidin. "Aku mahapali surah dahulu." "Ayo ha, jangan sampai lewat 40," jar urang. "Ayo ha," jar. Mahapali sidin. Maka yang dihapali Ara'aital Lazi. Pas 49 hari ke masjid. Nah, jar jamaah, "Esok habis sudah, Ji ai. Mau kada mau pian jadi imam." "Ayo ha," jar sidin. Cuma jar sidin, "Jangan salahkan aku." Nah, itu kan maknanya dalam. Amun terjadi apa-apa, jangan salahkan aku. Langsung di imam. Nah, handak jua nang kaya imam, urang imam jua nih. Sau. Sau. Pertamanya aja salah deh. Rupanya di hujung tuh ada bibi bejual sau. Sau. Berapa kilo, jar bibi. Baca, Allahu Akbar. Bagus. Suara bagus sidin. Bismillahirrahmanirrahim. Bah, jar jemaah, nang kaya lagu Arab jua ngini. Mungkin selawas haji ni belajar di Arab laku, jar kawan. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Malam hati makmum. Rupanya selama ini sidin tawadu haja. Kada tahu ai, surah kada hafal. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Fawai. Kada ingat. Pawai. Hah, jar makmum, napa pawai-pawai nih? Pawai. Kada ingat, fawailul lil musallinnya kada ingat. Maka makmum kada handak lalu manyambungkan. Pawai. Ai, jar makmum, 10 kali udah pawai nih. Ada yang menyambung seikung, kada tahan lagi kalo baasam urat. Fawailul lil. Ah, nya ingat sidin. Fawailul lil musallin alladzina an'amta alaihim ghairil maghdub. Jar makmum, nah, kenapa ka waladdallin? Bingung makmum. Akruh, jar makmum. Kenapa tapuntal ka waladdallin? Baamin dua kali. Sidin sadar jua. Ai, kenapa kata waladdallin, jar sidin. Ya sudah ja, ku ganti haja surahnya. Bapindah ka Qul ya. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud. Ai, jar makmum. A'bud pulang lima kali. Pabila lakumnya? Tapuntal pulang di a'bud tu, pian. Datang kai sekali lagi pian a'bud, kutinjak, jar sidin. Urang kada ruku-ruku kaya apa? Maka sambahyang subuh handak tarang hari. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Lakum, jar kai. Sarek sidin. Hanyar ingat. Lakum dinukum waladdallin. Tangah hari-hari kada ruku, gara-gara imam bungul. Maka itulah pentingnya beilmu. Mudah-mudahan anak kita menjadi orang ahli-ahli ilmu barataan. Alah, beilmu jua yang ianya. Sedikit bakisah kita bahari. Coba pian tengok ke belakang. Ini kan orang tuha-tuha barataan. Ulun haja tahun 80-an, di kampung kami Sulung tu belum ada lampu lagi, tapi mun magrib, hampir setiap bigi rumah orang bakajian. Kita bahari belajar ngaji, nah, baubur. Rami bulikan, bukahan takutan. Tapi hibak urang ngaji. Rami urang mangaji tu. Bahkan bahari kanda Haji Fauji, kami tu mangaji kada pakai Iqra kada, bahapal. Bujuran, sawat yang bahapal tuh. Jadi ulun ingat dari mambaca Quran tuh hapal dari alif lam mim sampai summum buk hapal. Bujuran, tapi kada tahu yang mana yang dibaca, yang mana yang ditunjuk. Ngaran bahapal. Dari lagunya gin ingat aku bahari. Dzalikal kitabu la raiba fih. Iya. Allah, Allah, jar nini. Maka bahari leh, asal kita ngaji itu jar guru kampung, "Mendaras dahulu," jar sidin. Mendaras lah kita lah. Maka guru kampung tu bahari, mun kita salah, jangan bacaan, wakaf gin kita ranjah, tahuan sidin. Padahal kada hafal kada sidin. Itulah dahsyatnya guru kampung tu. Guru kami tu sambil menyusui anak di kamar, mendangar kami ngaji. Ada kawanku, Imut ngarannya. Jadi, ujar guru ngaji tu, "Mut, didaras dahulu," jar. Bacai Imut. "Wa ala absarihim, wa ala sam'ihim, wa ala absarihim ghisyawatun wa lahum." Ranjahnya tarus wakaf nih. Jadi ujar guru di kamar, "Mut, wakaf, Mut, wakaf." Maksud sidin wakaf jangan diranjah. Tapi parasa Imut ni bacaannya, "Wakaf, Mut, wakaf, Mut." Tapi urang bahari Bahari anak harus bisa mengaji. Ya kah? Wayah ini mana ada kita lamah wan anak. Kada ngaji kena kada ja anak, marah mau arah sarah mau ai. Lamah. Kita bahari kada ngaji, masak awak dipukuli urang. Masak awak kita dipukuli kawitan, bujuran. Ingat banar bahari, ya Allah. Han, tapi didikan urang bahari berhasil. Kita bisa mengaji, kita kada sembahyang dipukuli sidin. Tapi tatkala kita tuha, itulah kasih sayang yang sebenarnya kepada anak. Kenapa? Karena sidin handak kita ni selamat dunia dan akhirat. Ya, itu mudah-mudahan sekali lagi anak kita menjadi orang yang berilmu agama. Lalu Nabi kita Muhammad diisrakan. Kemudian Nabi Muhammad melihat ada sekelompok manusia yang menghancurkan kepala. Manakala hancur, bebulik pulang. Ujar Nabi, "Siapa nih ya Jibril? Maapa mamacahkan kapala?" Ujar Jibril, "Tu umat pian ya Muhammad. Di dalam dunia kulir sembahyang. Sembahyang seminggu sekali. Sembahyang Jumat. Ada jua yang setahun dua kali. Hari Raya Idul Fitri dengan Hari Raya Idul Adha. Itu gin bulik nyuntan sandal orang. Ada munung lalu hidup. Ada sing sembahyangan. Allah, kalah hantam hayam. Hayam jam 4 bangun sudah inya. Mun hayam kampung pang lah. Mun hayam kota ni kada kawa diambil patokan lagi. Mun bahari, bangkang kuak pertama jam 12 hari. Biar kada melihat jam. Karena apa? Hayamnya hayam kampung. Amun hayam kota, jam 8 gin bangkang kuak. Bujuran lah, kaya lah. Ingat orang kita di pehumaan tuh. Kukuruyuk. Lihat aja, jam 12. Maksud hayam bangun, batahajud. Ya kan? Kena mun bangkang kuak kedua, itu subuh. Kukuruyuk, subuh. Maksud ayam bangun, subuh. Tapi sapi di sebelah menyahut, moh. Moh. Arti moh jar orang Jawa itu kada hakun. Hayam nyuruh sembahyang. Datang sapi, moh. Jadi mun ada yang kada sembahyang sama dengan moh. Rumah ganal kada disembahyangi, neraka. Rumah halus tapi bersembahyang, nang abah sembahyang, nang anak sembahyang, bini sembahyang, rumah lubuk itu laksana surga. Demi Allah, hidup orang itu kalau inya sembahyang pasti bahagia. Kalau inya kada sembahyang, kada bakalan bahagia. Mungkin secara zahir kita melihat inya sugih, bahagia, tapi inya kada sembahyang, hatinya kada nyaman. Itu fakta sudah. Coba mun sembahyang, biar rumah bubuk derita, makan sepiring berdua. Nang bini jadi makmum, nang laki jadi imam, romantis. Nang anak jadi makmum, nang abah jadi imam. Apalagi abah ngaran Hamdi, ngaran bini Hamidah, romantis dalam sembahyang. Nah, jar Hamidah, jar Hamdi jadi imam. Sami Allahu liman hamidah. Taangkat burit Hamidah nangar. Hamidah kada mau kalah. Rabbana lakal hamdi. Ujar Hamdi, hamdu yang ai. Pian kan Hamdi. Jangan maumpati lah, maumpati hungang nar ai. Kada maksudnya sembahyang tu romantis. Hah? Nih, masjid ganal kaya ini tingkat dua. Mun kawa hibak-hibak, mun kaya kita malam ni nah. Rami jua. Ini kada makmum. Apa kaum saikung aja, inya kamat, inya ajan, inya kaum, inya makmum. Banyak pang terjadi lah. Mun suah malihat ulun di kampung ceramah, sakali handak bulik, kada jadi bamalam ulun. Waktu ceramah tu hibak ai urangnya. Sakali subuh jam 4, ulun dangar nang kaya ilun hantu. Subuh. Subuh. Orang masjid kah jar ku hantu pang. Subuh. Sakali kulihat kai jadi kaum, umur 80. Bukan salah kai, salah yang anum. Coba mun yang anum nyaman didangar. Ya muslimin, ya muslimat, as-salah, as-salatu khairum minan naum. Subuh. Nyaman. nyaman didangar. Yang kada bangun tu gin bangun. Sudah dapat kai subuh. Ngintu pian siapa handak bangun. Apalagi malamnya ada urang kamatian. Beh, maginnya kita. Tulak aku ke masjid, kulihat kai, senyumnya melihat aku. Wah, senyum kai itu bahagia. Kenapa kai, jar ulun? Alhamdulillah guru ai, 4 tahun ulun jadi kaum, hanya subuh ini ulun bakawan. La ilaha illallah. Bujur-bujur kaumnya nih. Habis sembahyangan dudukan di teras. Jar kaum, guru kawa kah curhat? Kawa ai, jar ku. Itu judulnya curhatan seorang kaum. Jar kai, guru, ulun suah, jar, di kampung nih terjadi fenomena yang kada biasanya. Kenapa? Urang kampung ke masjidan. Hibak masjid. Sembahyang kah kai? Kada, jar sidin. Mamamai aku, jar sidin. Kenapa, jar ku, maka dimamainya? Aku munyak guru ai. Sarungan tarus subuh. Kubaca ja Hayyu Qayyum yang asalnya 100, kubaca 500. Amun buhan kampung munyak. Sampai aku membaca tu tasalah-salah. Ya Hayyu ya Qayyum, Qayyum Hayyu ya, ya Hayyu ya Qayyum, Qayyum Hayyu ya, Hayyu ya, Hayyu ya. Kabanyakan sidin baca. Aku memakai mic wireless di telinga yang kada bekabel tu, jar sidin. Pas handak habis aku sakit parut. Kada tahan lagi manahani. Beluncat aku langsung ke WC. Mic kada ingat macul, jar sidin. Di situlah aku behira, jar sidin. Jar sidin. Orang sakit parut ya, Pak. Corong sing nyaringan. Bangunan orang sekampungan. Oh, mamu ya. Nang laki, napa aja kaum tu? Ah, uh, ah, uh. Coba pang dilihati, jar, napa ngintu? Ah, uh, ah, uh, dari tadi. Berataan orang bangunan. Handak melihati kai itu, nere. Lihat di peimaman, kadada kaumnya. Tapi suara di corong masih aja. Ah, uh, ah, uh. Kai, jar orang, takajut aku, jar sidin. Siapa, jar sidin, menyaru aku? Kubuka, jar sidin, lawang WC, hibak orang di masjid. Jar ku dalam hatiku, alhamdulillah orang kampung insaf. Lakas aku bebasuh, jar sidin. Pas aku bebasuh, kai, jar orang, kenapa? Apa, jar sidin? Kenapa pian ahuh ahuh? Aku behira, jar sidin. Bingung jadi. Behira, behira, jar orang. Tuh mic di telinga tuh dipacul. Astaga. Aku, jar sidin, buang supan. Kacak pinggang aku, jar sidin, aku bemamai. Eh, buhanmu, jar sidin. Amun aku membaca ya ya Qayyum, kada suah ke masjid. Asa-asa aku behira, hibak masjid, jar sidin. Mulai detik ini, jar sidin, isuk aku behira aja, jar sidin. Hanya bulikan buhannya aja. Dah aku buang supan guru ai. Mati dah kaumnya sian. 80 udah umur. Ayo, awwalu ma yuhasabu alaihil abdu as-salah. Pertama ditanya kena di hari kiamat adalah sembahyang. Mudah-mudahan kita, keluarga kita, anak bini kita senantiasa bisa melaksanakan ibadah salat sehingga kita menjadi hamba-hamba yang takwa, menjadi hamba-hamba yang beriman. Tidaklah pulang dari tempat ini berataan kita senantiasa dosa diampuni dan kita dimasukkan ke surga bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau ada sumur di ladang, boleh menumpang mandi. Amun kurang panjang, undang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allah.